Ҡан тартмаһа, йән тарта тип, йәһә йән тартмаһа, ҡан тарта тип. Башкирский культурный центр Ташкентской области. Сейчас мы готовимся к открытию башкирского центра в Фергане. Физик йәнем бында үҫкән, ләкин рухи йәнем Башҡортостанда тыуып үҫкән. На пике мы имели около 40 тысяч башкир здесь. Но больше всего мне нравилось танцевать башкирские танцы, честно признаюсь. Үҙ телен онотмайынса, үҙбәк халҡы менән саф башҡортса һөйләшкәндәр. O'zbeklar yarata Шевралена. Башҡортса аңламай, русса аңламай, мин һөйләшәм төрөксә. Улар беҙҙең әйткәндә төрөксә лә аңламай, шуға мин ҡушам башҡорт телен, азербайжан телен ҡушам һәм төрөк телен ҡушам. Ҡурайҙы өйрәндем, ҡумыҙҙа уйнарға ла өйрәндем. Шулай итеп, башҡорт рухлығы, башҡорт милләте һәр саҡ минең. В Узбекистане проживает самая большая башкирская диаспора за рубежом. На данной последней переписи 89 года в Узбекистане проживало 37 729 башкир. На сегодняшний день точных данных у нас нету, но по нашим предварительным данным, взятым у Министерства внутренних дел, по нашим оценочным датам, здесь проживает около 23-25 тысяч башкир. По данному количеству башкир мы действительно самая большая диаспора башкир за рубежом. Следующая по численности это в Казахстане 16 тысяч башкир. Поэтому, что касательно численности, у нас одна из самых больших. И наш башкирский общественно-культурный центр, как я уже сказал, ему уже 32 года. Он является большим таким объединением башкир в Узбекистане. И он является одним из учредителей Всемирного Курултая башкир. То есть в 92 году, когда формировался Курултай башкир, Узбекистан, в частности наш башкирский культурный центр, он выступил как один из учредителей Всемирного Курултая башкир. И поэтому за счет того, что у нас во Всемирном Курултае башкир есть международный член, иностранный член, то и он имеет название Всемирный. А так, конечно, башкиры проживают во многих странах за рубежом, и в Америке, и в Канаде, и в Турции, и в Бельгии. По всему миру есть башкиры, но я еще раз повторю, подчеркну, что самая большая диаспора — это Узбекистан. У нас проживают башкиры не только в Ташкенте, конечно, основная популяция, основная масса башкир где-то в районе пяти-шести тысяч сконцентрирована вокруг города Ташкента, Ташкентской области, но есть и в Бухаре, есть и в Каракалпаке, и в Самарканде, и в Карши, и в Фергане, по всему Узбекистану. И у нас не только в Ташкенте есть башкирский центр, у нас есть башкирский культурный центр в Ташкентской области, у нас есть татаро-башкирские центры в Самарканде, в Самаркандской области, в Бухарской области, в Кашкадарьинской области. Сейчас мы готовимся к открытию башкирского центра в Фергане. Ничего себе. И в Термезе. А вот эти ваши центры, они как бы с вами сотрудничают или с Уфой? Да, мы представители Курултая башкир, мы как исполком, являемся исполкомом Всемирного Курултая башкир, и вся координация деятельности, которая у нас происходит, это происходит за счет взаимодействия с башкирским С вами. общественно-культурным центром. А потом вы уже с Уфой, да? Да. Башкиры оказались здесь, в Узбекистане, через историю, за счет нескольких волн миграции было. Первые годы, это первая волна миграции, это до революции. Это когда происходило присоединение Туркестана, Эмират, Бухарского Эмирата, Хивинского ханства. Кокандского ханства в состав Российской империи. В этот период это, как бы можно сказать, первая волна переселения, потому что башкиры и узбеки — это одна как бы тюркская группа языков, то есть толмачи, переводчики, купцы, то есть те, которые связывали, значит, культуру и традиции народов, значит, Узбекистана, тогда Туркестана с Российской Федерацией, это были татары, башкиры. Поэтому первая волна, это когда сюда попали башкиры, это вот конец 19 века, начало 20 века. Вторая волна, это после революции, это после того, как вот произошло, значит, советская власть утвердилась, гражданская война. После гражданской войны в этот период, вы знаете, Ахмад Заки Валиди, Бикбов, Юнус Бикбов, первый председатель правительства. Вот они здесь оказались, они после того, как произошло расторжение вот этих отношений башкирского правительства с Москвой, они оказались здесь, в Туркестане, здесь остались, здесь продолжали свою деятельность. Во время Великой Отечественной войны очень большое было это движение башкир сюда. И тоже большая, это в период восстановления Ташкента, это 66-е годы, после землетрясения, в основном метростроевцы, строительство жилых комплексов здесь, в Ташкенте. Тоже Были башкиры? Это были башкиры, да. Интересно. Поэтому в этот период, вот период до революции, после революции, в советский период, и я говорю, вот на пике мы имели около 40 тысяч башкир здесь. Постепенно, постепенно сейчас, конечно, идет ассимиляция, идет миграция, возвращение. В основном молодежь возвращается в Башкортостан, в Россию, но сейчас вот в таком ситуации у нас. Почему назвали Ахмед Заки Валиди? Почему назвали? Ну, назвали в честь того, что, во-первых, Ахмад Заки Валиди очень многие годы проживал здесь, в Ташкенте. Он здесь был избран депутатом Государственной Думы России от Туркестана. Он был в местном, это как бы парламенте, Государственной Думе здесь, в Узбекистане. Он очень активно здесь занимался творчеством, очень активно занимался, значит, своей научной деятельностью. Он был даже на службе у бухарского эмира и был министром обороны бухарского эмира и сражался в рядах бухарского эмирата с Красной армией, с Фрунзе, который захватывал Бухарский эмират в 22-24 году. То есть у него где-то 5-6 лет своей жизни он провел в Узбекистане. И с точки зрения науки, культуры, творчества и вот то, что он здесь сделал, это тоже большой вклад в общую мировую копилку его деятельности. Поэтому мы как бы приняли решение, что за счет того, что он здесь много лет прожил, здесь очень много сделал, что для Узбекистана. Если взять историю, вот у нас могут историки более детально рассказать, действительно очень большой плодотворный период жизни Ахмед Заки Валиди был здесь, в Узбекистане. Поэтому мы приняли решение взять его имя, название своего центра. Мы, конечно, утрачиваем постепенно знание языка. Это наш минус. Но мы всегда ощущаем себя в неразрывной связи с Башкортостаном. Наше личное ощущение. Я не знаю, как Башкортостан ощущает нас, как своих представителей здесь, в Узбекистане, но мы всегда себя ощущаем в неразрывной связи с Башкирией, всегда стараемся к тому, чтобы отношения между Узбекистаном и Башкортостаном развивались. И какая малая толика у нас как бы получается, мы все свои силы, все свои это настраиваем на то, чтобы это взаимоотношение не только культурное, но и экономическое, оно развивалось и крепло. На протяжении очень долгого времени хожу в наш центр. Наверное, лет с 15 я здесь занимаюсь. Здесь, можно сказать, прошло мое детство, юность. Было очень много друзей. И как раз-таки вот с ними я пришла. У нас здесь был хореограф Альфия Шакурова, которая научила Наверное, всему тому, что я сейчас умею. Она преподавала нам как башкирские танцы, так и татарские, и узбекские танцы. То есть у нас был такой кружок многонациональных танцев. Но больше всего мне нравилось танцевать башкирские танцы, честно признаюсь. А потом со временем как-то так получилось, что у нас все разъехались, и в башкирском центре осталась я. И мне предложили стать хореографом, обучать новое поколение детей. Я согласилась, и сейчас, наверное, основным источником своих знаний я считаю различные видео, которые нам присылают как из Башкирии, так и просто самостоятельное изучение через YouTube, через сайты. Интернет – большая помощь сейчас в этом деле. А помимо этого к нам еще приезжают представители гаскаровцев и других ансамблей Башкортостана, которые проводят у нас здесь мастер-классы. То есть вот они приезжают к нам чаще всего на Сабантуй, и на протяжении всех 4-5 дней каждый день они занимаются с нами, с детьми, со старшей группой, и у них мы очень много всему учимся. Если грубо говоря, вы самоучка, да? Да, если очень грубо сказать, я самоучка, да, потому что я не училась в хореографическом училище, у меня нет такой танцевальной базы, но, как это сказать, душа просит, и мне очень нравится этим заниматься, и я очень рада, что я делюсь этим с остальным миром, и мне есть чем делиться. Сколько танцевальных коллективов вы ведете? Ну, сама я была в танцевальном коллективе «Ляйсан». А сейчас у нас есть танцевальный коллектив в башкирском центре, называется «Шатлык». Там есть три группы. Младшая группа – это совсем детки, средняя группа, ну, около 10-12 лет, и совсем старшая группа, там, 16-18 лет. Мин 1955 йылда Шаран районы Шаранбаш Кенәз ауылында тыуып үҫтем. Ауылдан сығып киттем 1972 йылны. Ауылда иң күбе 17 йыл йәшәнем. Шул 17 йылдан инде хәҙер 17 йәш тип ҡуям икән, 69 йәшемдә 52 йыл сит илдә йәшәсәм дә, шушы үҙемдең телемде бер ҡасан да онотмаҫҡа тырышамын. Телең асылғанда нисек һөйләшә башласаң, шул телдә һөйләшәсең. Беҙҙеке северо-западный диалект тибеҙ, беҙ нигә Туймазыға яҡынбыҙ. Шушы ана һөтө белән кергән ана телемде бер ҡасан да онотҡаным юҡ. Матур итеп яҙа беләм, матур итеп һөйләй беләм, матур итеп уҡый беләм. Өс ҡыҙым бар, биш оноғом бар. Улар һөйләшәме башҡортса? Алар өҙҙөрөп һөйләшәләр. Беҙҙең семьябыҙ интернациональный булғастын. Улар бындамы? Бында Ташкентта берсе дә. Бөтә лә башҡортса һөйләшә. Һөйләшергә аңлайлар. Беҙ бит инде беренсе менә мәктәпкә алар барған чағында да иң беренсе беҙ рус телен өйрәттек балаларыбыҙға. Рус телендә, рус баҡсаһында бардылар, рус мәктәбенә бардылар. Анан нигә уҡырға кергәндә дә рус группасына. Нәрсә дип әйтәсем килә? Менә русча һөйләшсәләр дә үҙебеҙҙең телене аңлайлар. Минең исемем Ғабдулла Байназаров. Мин 25 йыл элек бында тыуып үҫтем. Атайым, әсәйем дә бында тыуып үҫтеләр. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы, улар телде белмәйҙәр. Мин беләм. Эйе, мин беләм. Вот шундай феномен тип әйтергә мөмкин. Әйбе. Күптәр һорайҙар минән, нисек һин инде шул хәтлем йәш, әле 25 кенә йәш, шул хәтлем телде матур беләһең, матур башҡортса, саф башҡортса һөйләшәһең. Мин үҙем дә беләм, мин әйтәм, был Аллаһ Тәғәләнең бүләге. Сөнки мин баласаҡтан өләсәй менән үҫтем. Әсәйем эштә булһа, мин өләсәй менән үҫтем. Өләсәйем инде үҙе 51 йылда Башҡортостандан ҡайтып килгән бында Үҙбәкстанға. Но инде ҡасып килгәндәр. Сөнки уның атаһы, беҙҙең олатайыбыҙ, 41 йылда һуғышҡа киткәннән һуң 45 йылда повестка килгән ғаиләгә, имеш һеҙҙең атағыҙ фронтта пленға эләккән ти. Шуға күрә инде ғаиләлә ошондай тамға ҡуйғандар. Ғаиләгә теге враг народа тигән һымаҡ булған тамға. Халыҡ дошманы. Эйе, халыҡ дошманы. Шулай итеп, шуға күрә ни беҙҙең өләсәйемдең бөтә ғаиләһе бында күскәндәр 51 йылда. Ғүмер буйы бында йәшәгәндәр, үҙ телен онотмайынса, үҙбәк халҡы менән саф башҡортса һөйләшкәндәр. Һәм мин уйлайым, бына шул өләсәйем менән бергә үҫкәнемә, шуны телде ишетеп, йырҙарҙы ишетеп, һөйләшеүҙәрҙе ишетеп, был башҡорт теле, башҡорт мәҙәниәте, башҡорт нисек тип әйтәйем дә, башҡорт булмышы минең ҡаныма эләккән. Башҡорт рухы. Эйе, башҡорт рухы, иң мөһиме башҡорт рухы. Мин һәр саҡ әйтәм, әгәр ҙә мин бында тыуып үҫтем икән, барыбер ҙә минең физик йәнем бында үҫкән, ләкин рухи йәнем Башҡортостанда тыуып үҫкән. Шуға күрә мин был эш менән ғорурланам, әлбиттә. Бәлки ҡайбер саҡта мин әйтәм, Үзбәкстанда минең һымаҡ рухлы егеттәр ғөмүмән юҡтыр. Юҡтыр. Ысынлап та, әле бер ҡайҙа ла осрағаным юҡ был ошондай рухлы егеттәрҙе. Мин бала саҡтан әйтәм бит, шул өләсәйҙең йырҙарын тыңлап, һөйләшеүҙәрен тыңлап, минең ҡаныма эләккән был башҡортлоҡ тип әйтәйек. Шулай итеп, хәҙер ҙә телебеҙҙе онотмайбыҙ, милли йырҙарыбыҙҙы тыңлап, һөйләшеүҙәребеҙҙе нығытып, алға барабыҙ. 16-нсы йылдан башлап мин башҡорт үҙәгендә эш алып барам, йәштәр менән эшләйбеҙ. Мин 16-нсы йылдан башлап башҡорт үҙәгенең совет ағзаһы булып йөрөйөм һәм йырсы булып. 16-нсы йылдан башлап, хәтеремдә әле, беҙгә Нефтекама ҡалаһынан килгәндәр бер ҡурайсы менән йырсылар, һәм ҡурайсы ул Иршат Ҡарасурин ине. Мин инде шул ҡурайҙарҙы, ҡумыҙҙарҙы телевизорҙан ғына, интернеттан ғына күҙәтеп барған инем, күреп, барыбер ҙә етмәгән һымаҡ. Бында килеп еткәс, 16-нсы йылдан башлап үҙәктә эшләп, мин күрҙем шул ысын мәғәнәһендә ҡурайҙың тауышын, ҡурайҙың рухын, ҡумыҙҙың рухын. Һәм хәтеремдә мин шул Иршат ағайҙан һорағайным: Иршат ағай, мөмкин булһа, миңә берәү генә ҡурайҙы бүләк итһәгеҙ, мин өйрәнеп алһам, һеҙгә лә күрһәтермен. Шулай итеп, ул миңә ысынлап та бүләк итте. Киткәндән һуң, теге поездға ултырғанда, ул миңә әйтте: мә, ҡустым, һиңә бер бүләк, ҡурай булһын, өйрән һәм бергә-бергә эшләп барырға мөмкинселегебеҙ булһын, тип. Шулай итеп, 16-нсы йылдан башлап ҡурайҙы өйрәндем, ҡумыҙҙа уйнарға ла өйрәндем. Шулай итеп, башҡорт рухлығы, башҡорт милләте һәр саҡ минең йөрәктә, минең күңелдә, тип әйтәйек. Бында тыуып үҫһәм дә Башҡортостанға йәнем тарта. Нисек тиҙәр әле, ҡан тартмаһа йән тарта тип, йәһә йән тартмаһа ҡан тарта тип. Шулай итеп мин һәр саҡ Башҡортостанға ҡайтып, әле 25 йыл эсендә ҡайтҡаным юҡ, бер ҡасан да. Эйе, бер ҡасан да Башҡортостанда булғаным юҡ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шулай ҙа саф һөйләшәм. Эйе, бында тыуып үҫкәс, инде барыбер ҙә ҡан тарта, йән тарта. Мин уйлайым, әгәр ҙә Башҡортостанға ҡайтһам, бәлки Башҡортостандан Үзбәкстанға ҡайтмайым. Шуға ҡайтмайым. Эйе, шул инде. Ә һеҙ ҡайтыр инегеҙме? Мин Башҡортостанға почти йыл һайын ҡайтып йөрҙөк. Менә былтыр ҙа ҡайтып килдем. 22-нсе йылны Башҡортостан Республикасының саҡырыуы буйынса Шайморатов генералының памятнигына асылғанда ҡайтып, анан 2015-тә ҡоролтайға делегат булып ҡайтып, Ҡайтасы килә, йән тарта, жан тарта. Ҡайтырға пландарыбыҙ бар, менә балаларым да ҡайтырға риза. Инде ул, менә ҡарасағыҙ, ҡыҙымның, кейәүемнең ниткәстен атасы 80 йәштә. Ул инде нин атасын ташлап китәсе килмәсә, ҡыҙым тоже бит инде нитәлмәй. Семьясы аларныҡы. Шуңа ҡайтып торабыҙ, һөйләшеп торабыҙ, күрешеп торабыҙ, йыраҡ араларына яҡын итеп осрашып торабыҙ. Сәләм, мин Ғалиян Синбулатов, был минең проект. Рәхмәт һеҙгә ҡараған өсөн, зинһар лайк ҡуйығыҙ, репост эшләгеҙ һәм видео аҫтына бер 3-4 һүҙ яҙып ҡалдырығыҙ. Әгәр ҙә һеҙ каналға аҡсалата ярҙам итке килһә, экранда күрәһегеҙ минең реквизиттарҙы һәм был мәғлүмәт видео аҫтында бар. Ҙур рәхмәт һеҙгә, һау йөрөгөҙ. Мин булдым Стамбулда, мин булдым Азербайжанда һәм был Ташкент ҡалаһында яулыҡлы ҡыҙҙар күпкә күберәк теге Стамбулға ҡарағанда нимәгәлер. Бында һәр бер өсөнсө ҡыҙыҡай яулыҡлы. Шуныһы ҡыҙыҡ. Шуға кемдер үҙенә диндә яулыҡлы ҡыҙҙы эҙләһә, килегеҙ Ташкентҡа. Бында улар хатта күп. Һәр бер өсөнсө ҡыҙ яулыҡлы ҡыҙ.